Faccio un sceno un po' molesto Di modo che te capisci e ti dirigi Va bene, ok E poi io devo stare pronto Fammi un esempio Se te lo faccio vedere adesso, però non sarà questo Io faccio un po' così, poi faccio così e vedi un po' con l'osso Perché l'osso è cattivo, quindi un po' così e capisci Ma anche a voi fa tenerezza Quando parla sto qua Tantissimo, tantissimo Con l'osso suo, guarda È troppo tenero No, paga, non intendevo quel genere di tenerezza Comunque io Meno male che c'è Fog Facciamo perdere, vabbè Allora, io entrerei dentro Ringrazia che non sei là sotto insieme a tutte e due Perché sennò sarebbe la fine Però, raga, aspetta